Tin Ujević. Blaženo jutro. Blaženo jutro koje padaš u svijetlom sla putu u sobu. Već nema rane da mi zadaš. Počivam mrtav u svom grobu. Možda ćeš ipak da potpiriš pepelom iskru zapretanu, jer evo, trome grudi širiš čeznućem suncu jorgovanu. Dijeliš mi neke tihe slasti kad u tvom zaru vidim knjige na polici. I cijeli tmasti vidik te sobe pune brige. Za mene ipak nešto fali u ovoj uzi bez raspeća. Na dragoj usni osmijeh mali, u čaši vode kita cvijeća. Blaženo jutro koje padaš sa snopom svjetla u tu sobu. Već nema smrti da mi zadaš, no vrati ljubav ovom jobu.